Onma Mitsubishi Destinator SUV pitu seater na laho mengubah standar kendaraan ni keluarga muna amang inang. Do desain filosofis gravitas jala dynamics Destinator pataridahon parsaoran SUV na sikop huhud idaon mas sayuli khas Mitsubishi. Mesin 1500 mifek turbo na gogoan dohot tol khas 160 PS, huhud torsi 250 nanometer. Hamu mendapatkan performa responsif tung peso manghunundalhon efisiensi. Transmisi CVT mangalehon perpindahan gigi na lambok jala nyaman. Destinator mangalehon bogas pitu panumpang na lumbas nang mewah. Dashboard modern rade layar hiburan 12,3 inci dohot klaster digital 8 inch. Halas niroha nasora sudah saleleng perdalananmu. Marhite hadameon Destinator maradehon Mitsubishi Safety Dimensions adas nama Saisikkom ditambah ground clearance na timbo jala sistem active view control narade mengadopi meragam luat ni perdalanan mardongan marpos ni roha. Mitsubishi Destinator SUV pitu seater dohot turbo power, fitur canggih, jala kabin mewah, diradehon dohot sunroof nang panoramik. Saigirama marparnukunan 2/3 dealer di Medan, Ober Tumanggor Eskom, marhite nomor telepon atau WhatsApp 0823 sia tolu sada 0575 nah laho manuhor jala naing test drive.